Sangko. Kok sangko, manga lo sangko? One. Ambo ka mangadu, ah. Apo gaduah lai ko, ah? Anak One tu batingkah-tingkah se. Manga? Nyo basalingkuh jo tukang dendang. One, ya Allah. Oi, Sutan Mudo, buyuang gagah minantu ambo. Kama Sutan mahilang, 3 bulan indak pulang-pulang. Lah usua anak pajatan, panialek Sutan tinggakan. Yo, One mah kironyo. Yo, One, kumaha? One tembok minantu ambo. Tuo. Baa den nai ka pulang ne, Puncak Canggu den lah tasingguang. One. Ah, jo lai. Anak One balanteangan. Tando urang indak aja. Yo. Atu baa jadi anak One tu lai, ha? Itulah, nyo basalingkuah jo tukang dendang. Ambo lah tukang dendang lo. Ha. Tepat, tapi tukang dendang tu nyo pengusaha. Oh, banyak. Pengusaha organ. Ah, tu lah One danga, apo lah tu? Ah, itulah dia. Apo lah jadi? Ha. Nyo mintak galang, nyo mintak subang, sadangkan waden sadang tauncang. Aduh. One nan ka tahu juo, nan ado nan sopir oto, gajah setoran panitia kapala. Oi. Di rumah nyo mintak makan, namun ado nan balanteangan. One ka tahu juo, nan ado nan sopir oto, gajah setoran sakik kapalo. Onde yo lah paniang den. Ude dek itu tando balanyo, indaklah elok langsuang barabo. Mungkin Rusmidi sadang manyidang, karano di dalam yo macam-macam. Onde, Sutan Mudo, buyuang gagah minantu One. Iyo, iyo tu, Ne. Kama Sutan mahilang, ha? Onde, onde. 3 bulan indak pulang-pulang. Cari pitih, Ne. Alah rusuah anak pajatan, panialek Sutan tinggakan. Yo, itulah, Ne. Ah, banyak ka den tingga anak One tu. Anak One tu baulah ka baulah se. Ha, pai mancari organ kecek tadi nyo rupo pai cari sawer kamari. Ha. Mancari sawer anak One tu. Kalau sadang mangidam One itu, yo, tadi, itu keceknyo. Nah, mak, dah, cek kan. Pitih ndak ado lah, ko dah, pai lah tapek urang baralek tu ya, cek kan. Ha. Karano den, den gadang dek urang baralek, ne. Samo gadang urang baralek. Iyo tu, ha. One pintu lo. One mah kironyo. Iyo. One gagah minantu ambo. Misuo. Kama One mah ilang. Cak Canggu den lah tasingguang. Antak One balanteangan. Cando urang nan indak aja. Langsuang cari One sendiri. Ancak lah One. Itulah, Ne. Awak kan ditulungan, Ne. Anak One ancak, One ancak lo. Iyo. Jadi, mertuaku, anakmu. Kama lah, kama lah, kama lah. Ah, lah gitu lah, gitu. Yo. Itulah, Ne, banyak nah kandaknyo, Ne. Acu lah, Ne, danga apo kandaknyo tu, ah? Nyo mintak subang, nyo mintak galang, aden, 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 sadang tauncang, One ka tahu juo. Ande. Nan aden sopir oto, kaca setoran panitia kapalo. Asik. Jikok di rumah, Ne, padang nyo masam, pai den bajalan hanyo lapeh ayam. Pai den babini, raso tak babini. Apo? Waduh, den sipak, rancak den pai. Oh, bitu. Yo. Kono itu pangka banyo. Iyo, bala. Indak elok langsuang barabo. Aleh, aleh. Mungkin Rusmidi sadang mangidam, karano di dalam yo macam-macam. Oi, Sutan Mudo, buyuang gagah minantu One. Yo. Kama, Sutan mailang ka patang tu, ah? Ka sangka, ka sangka, ka sangka. 3 tahun indak pulang-pulang. Yo. Alah rusuah anak pajatan, panialek Sutan tinggakan. Sadang paniang alek anak One batinggan baa. Iyo tu lah, dek banyak kandak tadi tu, Ne, mangko den maleh mancaliak anak One tu. Tapi kalau saulah-ulah se nyo, den turuikan kandaknyo. Ujan patuih badai, den cari pitih tu nyo. Jadi, kalau mintak mangga, Pak? Hah? Kalau mintak mangga, Pak? Mintak mangga, den lagi rujak. Ha. Ha. Itulah, Nek. Ane minta gini ko. Iyo, minta lah. Rujak One sadang mangidam lo. Ah, itulah, Nek. Tambah lah, cik lah.